designated Allied Supreme Commander to accept the surrender of the Japanese. He was met by Lieutenant General Eichelberger, commanding the Eighth Army. Satèya, Bung. Dhâggi' malem kita langsung ka markas revolusi. Kita rè andi' pasukan bânnya', Bung. Sè la siap makepung kottha untuk ngojâ tentara Jepang. Bâ'ân, Bung, mon ta' siap ngomomaghi dhâggi' malem, lagghu' bhâkal bâdâ'â perrang rajâ. Iyâ, Pak Ketua, bâlâ, yâ, satèya. Ta' osa ghi' lagghu'. La, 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 sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr. Jepang rè lambâ'. Sè adhebbhâna satèya rè Bâlândhâ sè ngobâsana negeri rèya. Mon jhâ' bâ'ân maksa proklamasi èbâca dhâggi' malem, bâca dhibi'. Sè ghi' ngajhâk Bung Karno. Apa kita ghi' nantos, Bung? Ca'na kamerdekaan rowa sè èbâghi ka kita, arowa hadiah dâri Jepang, Bung, sè la manyerra ka Sekutu. Saudara, kakowadhânna kita rè ta' cokop untuk ngadhebbhi tentara Jepang. È dimma buktèna? Sapa sè ngalindhungè na'-kana' kènè'? Sapa sè ngalindhungè nè'-binè' sè bâdâ è dinna'? Bân dâ' remma carana kita bisa mempertahankan kemerdekaan rèya? Bhender, ca'na Bung Karno. Usul kalian rè ta' bisa ètarèma. Usul kalian rè bhâbhâjâ menimbulkan korban jiwa. Iyâ la, Bung. Samoghâ arèya bânnè kaputusan terakhir. Polana arèya masa kekosongan bân kasempadhân emmas untuk bangsa kita. Iyâ la, Bung. Ko' pamit, yâ. Bung Tahrir, Bung Karno bi' Bung Hatta nolak usulan kita, Bung. Yâ, untuk memerdekakan Indonesia rèya, Bung. Arapa? Bung Karno nolak usulan kita? Dâ' remma mon nga' Bung Karno bi' Bung Hatta pas terpengaruh oleh Jepang? Bhender, Bung Tahrir. Kita rè kodhu alang-lang Bung Karno bi' Bung Hatta caca bi' Jepang. Terros, bârâmma rencana kita? Dâ' remma kita kèco' bhâi Bung Karno bi' Bung Hatta. Setuju. Ajiyâ jhâlân sèttong-sèttongnga sè majâuwâ Bung Karno bi' Bung Hatta dâri Jepang. Oh, iyâ la, mon dâ' iyâ. Lagghu' kita rè bâgi tugas ngonè'è Bung Karno bi' Bung Hatta. Tapè, èkèbâ dâmma Bung Karno bi' Bung Hatta? Rèng adhek, kok. È dissa' penjagana bisa adeteksi tentara Jepang sè maso'a ka rèng adhek, kok. Sèpa' jiyâ, Bung. Tapè, Bung, mon can ko' proklamasi rèya harus sabâ' è Jakarta. Mangkana, ko' mènta izin untuk tettep neng Jakarta. Pas abâlâ ka Ahmad Soebardjo, jhâ' engko' ngonè'na Bung Karno bi' Bung Hatta. Iyâ la, mon dâ' iyâ. Setuju ko'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bung, bâ'na kodhu noro' engko' ka rèng adhek, Bung. Bâdâ apa? Ma' kalian rè cè' cengkal. Apa ta' ngèdingngaghi ta' ka tang bânta? Enjâ', Bung. Atas nama pemuda, engko' rè arorongè bâbâ'ân. Apa sè saongghuna kalian rencanakan? Engko' ta' kèra noro' tanpa ana' moso tang binè. Binèna bân ana'na èkèbâ kèya, Bung. Engko' rè kecewa ka kalian. Ya wes lah. Mon la karep jiyâ sè kalian inginkan, mayu la, kèbâ. Bung, engko' terro kamardekaan rèya kita raih dhibi', Bung. Ta' osa campur tangan Jepang. Revolusi di tangan kita, kita rèya memerintahkan Ebbung untuk memulai revolusi satèya. Mon Ebbung ta' ngalakonè satèya, Pasal apa mon engko' ta' ngalakonè satèya? Untuk memulai sesuatu, apa polè ngalakonè revolusi, arèya perlu waktu yang tepat. Neng è Saigon, engko' la arancana'aghi revolusi rèya èsabâ'â ka tangghâl 17. Arapa ma' pas ghi' tangghâl 17? Arapa ma' pas ta' satèya bhâi? Tangghâl 17 lagghuna rèya teppa' ka Jum'at Manis. Jum'at sè bhâghus. 17 arèya bânnè sembarang angka. Al-Qur'an toron è bulân Pasa, tangghâl 17. Kita, ommat Islam, ngalakonè bhâjâng dâlem saarèna 17 raka'at. Dhâddhi, 17 rèya angka sè bhâghus. Mangkana jiyâ, engko' ingin kamardekaan kita sabâ' è tangghâl 17, lagghu' Jum'at Manis. Bhender can Bung Karno, proklamasi rè kodhu lakon lagghu'. Saudara, satèya rèya kita akan menuliskan teks proklamasi sè bhâkal èbâcana. Mungkin dari saudara-saudara bisa membantu untuk èssè teks dari proklamasi rèya. Arapa lebbi bhâghus kalimat pertama bâri' kalimat pernyataan. Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Indonesia. Terros, kodhu tambâi pernyataan pengalihan kekuasaan. Hal-hal yang menyangkut pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Singkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945. Kita semua harus menandatangani naskah ini. Enjâ', Bung. Ajiyâ bânnya' ghâllu. Cokop Bung Karno bi' Bung Hatta atas nama bangsa Indonesia. Bhender, Bung. Atas nama Indonesia, Soekarno Hatta. Sayuti. Minta tolong, ketikaghi. bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia. Hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta.